Le blianta beaganús tá míad a cuasaí ar fáil de ÁbhairOidí, bunbhúntóirí. Dóibh siúd atá fé i lúntanéiring, íorcéimethe, nó fochéimethe, nó múntóirí atá cála thar lear. Tá annig léach ar na cuasaí ansá I go leis na ringe, mar go bhfuil na ranganna, na himachtaí, na lóistín agus na béaltaí gachrad ar aon láthair amháin. Buntáiste eile de ÁbhairOidí is sé go neithnítar go bhfuil fonn agus canúnt ar le a buint le Gaeilge na Néise agus cabhraíonn sé sin le fólamóirí. Ceann na buntáiste is mó bhaine leis an áitsát ná na himhreacha beaga atá sa choláiste, because tá Gael anna fearsanta iad na múntóirí agus na scoláirí, agus má bhíonn feibre bethe géan scoláir a tuiceann siad go bhfuil siad in an dogadtí múntóir be agus go bhaid faoi réiteach den éiad san atá acu. Is rud anna fearsanta nuair a bhíonn na himhreacha íseal I choláiste. So is brelam an rangtá na rangná seo an bheag, níl a cuaig de daltaí I mar rang, so tá na go mar gapáilín agus le rinne mé an card nua agus tá an crackúing isteach ra. Tá gaeltachtaí difriúla sa tír ach an canón faoi an so ins na déise, tá se anna éasca ar an glús agus anna éasca de gooine an Gaeilge na Néise a hiiscint agus sin ceantas na cúisna go dagan anna cuidíní cuaing an so chun sár caighdeán agus bar feabhs a chur ar chuig Gaeilge. Bíim sé fearm sa rang sa siomar bia taobh linn an seo agus é nacháit timpeall an choláiste agus ar na tuirsanna timpeall na Gaeltachta freisin. Bíonn siúlóirí agus trus na gcuin mar chuid an cúrsa seo. Siúlóirí cuis trá go dtí inad an áireann lei agus go solas na mara I Helbig. Bhí trus ar stair na háite gcuin agus cúlamar mar teach na bhainaí I 1867. An rélig ansléimhte agus an rélig gorta I measc rudaí eile. Bíonn cabhaim seans níthe, céilíthe, ceoltóirí agus crack. Well sí tá clú agus cála choláis na rinne ní hamháin an so I bort láige, but ar fud na tíre agus ar fud an dain tuisciúil an Gaeilge có blasta, có siimplí agus an éasca hiiscint agus stocha sin ceantas na rudaí a bheallan scoláirí I dro na rinne chun an Gaeilge elam. Tá an choláiste seo go ionach mar go bhfuil an háisna go léir in éine áitháin, dá ure is campus all in é, nílach 8 bhicléin imaí agus bíonn a lán crack goin, agus cumála sin tá bíarras. Tá tuile ólas mar dhearadh na cuasaí seo ar an suíomh seo gaine, agus tá fuirimíotas ar lína freisin. Buine míad a lán tainmh as an áit seo agus an cúrsa seo, choláis na rinne I Gaeltacht na Néise.